Check. Hello, check. Hymn number 54, 54. Hymn number 55, 55. 55 or 56. 56. Üpangpa, hymn number 57, 57. number 58, 58. Yak ja ye. Hymn number 59, 59. Hymn number 60, 60. Hymn number 62, Yakchaye, 62. Hymn number 65. 65. Yak chai, hymn number 66. Hymn number 70, 70. Hymn number 52, 52. Hymn number 53. Moilan te nap mei. Taitam ütam ja ilak jingne tüo hüke yong ngohnang. Ngainyih, KBBB Youth Ministry mepu taitam ja ke peiyang ngohnang, tüokhei teman KBCM pumeinok mo hatüo taitam ja yahlak. KBBB Youth Anti-Social Element Day taitam. Hatüo ke ngohnang. Nyih 28, menyih ya shepu, hüyangpoi hatüo teman ENPO toishao ngaipu jingne, hard work nyih te postpone ne mengpu ngohnang. Hüyange hatüo-a hard work nyih jonlak taitam ngohnang. Hipak-a 9 me ükong wanglak. Nyoijing-a teman KBCM nokshao hatüo me yahlak. Taitam woilak, Jenao Nyampho, nyi me Kahwang ngao, Kahwang te wongyu yoplak, Pajei YB David, Hospital Chaplain. Lüm me hemloklak, KBCM Pumeinok Choir. Peli me ngao ilaklan sheyange, bracket ja me KU Mon Unit, B me KNSK, taitam nga me Nyilok, Duet, Pajei Atonei, Pajei Nyeiwang. Wok me ünyu ngao ilaklan, number ja me KSU, number nyi me MTSU, number lüm me Reverend Thangmo KBBB. Nyit me toisho-e yoplak KBCM Deacon Board. Hatüo ke ngohnang. Tüo hatüo taitam omlak jingne KBCM Youth aoshin ngohnang, Naoshe naoyhalan tao youth she yangpu, sha exam mo shopu khei, yoi ha yoi naolan, khongkümpu youth shepu lili-a, ngainap khonta 2 shao me, hatüo yopnok shong te shonlak jingne she nyupalan te ngao jai tamnang. Hatüo anti-social element te nyüolak mapu ngohnang, tüokhei ngai nyih-a, shemelampi, jokhei ngapu khongkümpu te man jip nyüopu nahalan te sheyong she hüke nyüo leipu ngohlak. Tüokhei me, youthlan, khongkümpu shon phao she nyupalan te hatüo jaine tamnang. Youthlan aoshin-o me ngohnang, numan committee phipu te ngao phayange ngohnang, hüyange tenyih hatüo me-o me shupu youthlan aoshin ngohnang, ja noi absent ne yemengpe, ngainap khonta 2 me taitam wanglak, tüokhei 8:30 me, hatüo yopnok shong me, peilak jingne she numante hatüo ngao jaine tamnang. Ünyo tao me omlak jingne, yoppe khümpu me omlak jingne she, ward phi mepu yoppu committee lan, compulsory omkei, ünyo shekokhong omlak, hüyange nyuyong payonglan-o, hipak nan ngaiyange, jelalan jingne yoppe jamlak shepu, hatüo nang mong me yaha me henge peipu ne meng kema, moilan pei kei-o she ngainyihpu, jelalan jingne yoppe khümpu hipak, ünyo anti-social element te, hatüo taitam yahlak jingne jim kei-o she numante, hatüo ngao jaine tamnang. Nyi shepupa me, ngainyihpu hat me wangyange, chingmei lam linge, gari parking-a yong mei arrange ne menge park ne mengkei. Tüome namnolak jingne, kahtalan hüke namnopulan ngohlak. Hüyangpoi teman, menyihpu hat te ngoi she ünyo tenyih-a kemu, teman ya proper arrangement me üjipe khushi khushi te angyange ngohnang. Hüyange hatüo lili me, teman yanwante kahta mayahlak, lintepu hatnyih me, hongnyih mei mei sakpu KBCM youth gari menge tüohyangki, gari ma rush ne mengpu jingne, hatüo turning jampa jampa tailak jingne ngangwante, gari sapu hatüo yeshingpe, shemelam phi hüke ngohnang. Tüokhei, yong meiye, teman liliye, shingyange, parking lili hüke menglak jingne yoppe to jaine tamnang. Ngainyihpu hatnyoi nyih me wangyange, yo ong meiye üwang ne peipu üwang me, üküm ne peipalan üküm me she jaja tailak hatüo lam te yepoklak jingne, nyoi ja shingyange, yong mei arrange ne meng kei-o she pangnyuha te yoppe topu ngao jaine tamnang. Hatüowa ümengpa me yeji, complain phapu üji, hüyangpoi ngainyihpu hatnyoi me wangyangepa, jaja gari toi menge yetamlak jingne, chingmei lam linge, gari ngohpulan, teman moilan-e yoi nying nying shingyange arrangement yong mei yahyange angkei-o she, hatüo jaine tamnang. Ütang yeshupu ütam ngaipu ne meng kema, numan lili te taijamlak jingne, namnopalan ngohlak, traffic guide ngohlak, tüokhei me, tüolan ngao iwante, yonge tüolan phei lai taiyange hüke ye ilak jingne, chingmei lam linge Kahwang min me yoppe topu, hatüo gari parking arrangement jingne hatüo jaine tamnangki, Kahwang moiman pha. Hüpoi teman jingne menglak shaoshi teman-e yaha shepu, shangpu iye kiyangki, tüolan khongkümpu aope ngeyahpe i shangpu-a, Kahwang mepu peipu shaoshi she teman-e tai. Hüpoi, teman ünu jingne i maya, teman-e ünu lingpu jingne ite shat, i shaoshi yatenge shangpu jingne teman meitam. Ite yemeipe mapha yangpu jingne teman üko mei ma. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Hatüo me jante i she angpu tenyihpu speaker pa, Reverend pa, üne wangsham phei ye none angpu, Reverend Nyiyompa moyangpu shaoshanpalan, hüyange shaoshannyulan, üne Christian kahta ümeilan, ünyei ne ütam yinkem aoyongpulan-o peiye shu ngohnang pei, hatüolan khongkümpu te mongmeiye pon yahpu. Tenyih-a Jesu Khrista üjingne li she aoshinne taiye hatüo khümjing yam pei okteki, moilan te mongmeiye pone yahpu üwangne hatüo ngao jai tamnang. Üne-o ünyei ne, bumeinok shotjing kaiye hatüo taitam üyong ja me üte, hatüo tenyihpu taitam namnolak jingne, meitam peke tampu jingne, bumeinok shotjing te üne taitam lingpalan te minyong phapu hatüo ngao jai tamnang. Üne Reverend üpalan mepu yange aoshinne hüke pei oknangki, yelakpe mongmeiye pon yahpu i tampoi. To taitam, tenyih jone tailak taitam i ngohwante ükhunge, hymn number 55, 55. Hatüo epe tan kei, tenyih teman-e jonne tailak taitam hüke e hao kenang. Yoppe tanpu kih-e, Passion Week taitam lüm shepupa tenyih teman hatüo jolak ngohnang. Taitam lüm, 29 March 2024, Good Friday, hipak 10 AM. Jong number 1, jongnyu, Nyuma Ngapnon Shaoshanyu. Number 2, üjao lai ja iyange yoplak, Pa Jai Tingnyam Ex-Deacon. Number 3, kelai ja, Youth Ministry. Number 4, hem loklak, Jatjon Ward Youth Committee in charge, Chairman and Secretary. Number 5, Kahwang ngao ya peilak, Reverend Chingang Evangelist, KBCM, 30 minutes. Ngaomük, shaoshipu shaoshanpa, Isaiah 53. Number 6, toitam me, ühunge yoppe sholak. Tenyih jonne tailak taitam hüke ngohnang. Sa hem lok-e shoyang phei me, taitam nyi me üjao lai iyange yoplak jingne phapu Pa Jai hatüo te yonge tanlak jingne hem lok shoyang phei me, hatüo jai tamnang. Epe tüo kema moilan jamshe yonge lok-a. Jajang jawe hipak mei wen, Youngwanpa toipu ye taipa, jingne lipu tüo ye shingpa, Calvary me. Tüome iya yeng sepshe kaiye, ümeng üshei iya poitao, tüome ünu hangke owen Calvary me. Lai kaiye taowa ünu shing, tüo Calvary teman tai manta, taowe nang pungao keng she shao me, tüo nan ne ngoh. Tüome iya yeng sepshe kaiye, ümeng üshei iya poitao, tüome ünu hangke owen Calvary me. Jesu te taowe üshei panang, sa i ang ang she janang, sa mongmei me taowe longnang Calvary me. Tüome iya yeng sepshe kaiye, ümeng üshei iya poitao, tüome ünu hangke owen Calvary me. Kahta tangte yinyepu sepshe, kih-e peipu Khrista yayeng-a, tüo-a ülo jing she yongpupa Calvary me. Tüome iya yeng sepshe kaiye, ümeng üshei iya poitao, tüome ünu hangke owen Calvary me. Yopeipe üjao lai ja teman lamwoilak jingne hüke inang. Sa teman-e hanghi ngaolan phapu te aowe ütinglakpu, aowe tüopa me Youngwanpa yak nge-e. Yoi shaoshanpa, kahtok üwan me üya yune tampu üphao ja liye, jonne tamlak-a Youngwanpa mongpu ne ngohyangki. I jeng teman-e shinge tamlak ne, ime shime yamapu, yejema, oke shangpu hango yenang. I jeng me teman-e naiye yahlak hango yenang. Hanghe-o i tangte teman woi peilak ne yenang. Teman-e ite yawoliye tam, hüyange i yeyah. Iye shangpu hüyange shaoshipu nan, aowe-o ite leipu yenang. Teman-a hangne-o üjipu kih, teman-e i yawe tam, hüpoi teman jingne menglak shaoshipu, teman-e yaha shepu, shangpu iye kiyangki. Tüolan khongkümpu aope ngaiyahpei, i shaoshanpu-a, Kahwang mepu peipu shaoshi she teman-e tei, hüpoi teman ünu jingne i mayah, teman-e ünu lingpu jingne ite shet. I shaoshi yateng shangpu jingne teman meitam. Ite yemeipe maphapu yangpu jingne teman üko meima. Teman khongkümpu mahpu nyiha kih, teman lili yoiyoi lamte taiye ngohyangki. Teman khongkümpu-e tüolak ne ngohpu shaoshi yateng, hüpoi Youngwanpa tüopa shaoshi ime kine tamyangki. Ite yemeipe shane tam, hüpoi ine nyaipu phei nan ok. Iye ngao janoi, aope-o yengao. Toi aipe ahngpu nyiha kih-e, ümin khep aipe nanpu nyi kih, iye aope-o ngao janoi yengao. I pho, hüyange ümengpa, hüyange ümengpha hüyange lilak jingne yahtei. Hüyange i jing ngoikelak yatu shao aowe-o yeteitüoh. Iya teman kahtalan ünu jingne line tam. Iya ümeng kahtalan phei mangjong ja me ange tam. Iya hakpa phei muwe tam. Iye aope-o toi lingpu, i aope-o toi langpu yeling yahpoi, yejema, talai aope-o yengao yahpoi, hüpoi, Youngwanpa i shanglak-a taowe mongpu ngohyangki. I lipu-a ünu wintamlak jingne, toitopu ja ngohnang. Hüyange, tüo kaiye iye yoi hu hayimlan ngelak, i janlao shangshaolak hüyange, i kaiye taowe taipu-a okpu ngelak. I üjao lai kaiye moilante moiman pha. Taowe yop kening. Nokpupa yin Kahwang. Hatüo taitam üyong jingne, KBCM Christianlan-e yop ütanpu, teman-e taipu tokte, nang hipak ümei, üyin ümei, moiman-e phapu jingne nokpupa pa nangte minyongpu phapu-e. Shotjing wonyu woiyange, tenyih, hatüo taitam me kahta hangshinte, meitam pik ngoiyape. Moilan Kahwang nange mongpupa kih-e, loke leipu me, nyüowe leipu me, shemal lampi me nokpupa pa nange lam woi pha. Teman ünu jingne, teman-e pao penpu jingne, teman ye-ok yeshangpu jingne, nang Calvary tangpem te ongyangki. Kahtoknyu te meiyange kenpu jingne, hatüo kahtoknyu te maokhok te ngoiye yu, hüyange Calvary tangpem te ngoiye ongpu nyih, teman-e taitüowe, teman ünu, teman üyin, linge yelak, nang tangte peilak jingne, hatüo taitüolak jingne, hatüo taitam linge ngohnang. Hatüo me üpa nang omkei, hüyange nange pao pha. Ünyei ne nang shaoshanpa, hanghipa Ünu kahtalan toman jingne nang üyin phenne pha shaoshi yalipu. Hatüo jeng nyüolak ne tamme ta ngoiya pei. Nokpu papa nang shaoshanpa nange phenne jonya. Iye taipu tokte. Shepe jampulan-e kao taowe. Shingpu japong ya, jaipu japong ya, hatüo khümjingpu yahlak jingne. Nokpu papa nange nang shaoshanpa nange jon pha. Hangyin, taitam aoshin linglak ngoiya pei, hatüo taitam lili. Kahwang nange mongpupa ke-a, üküm te ngoi nange moiman-e nange lam woi phao she. Toman me wongyang nang te pha. Jesu Khrista men me wangdang Kahwang nang te, nang mepu moiman. Üngan ülong wong yu yoppoi, hüyangpoi tüolan-e she üpa nang monge yao. Amen. Taitam te laiya, taitam number 3, Külai ja Youth Ministry. Sha tamyang ngohpu ne meng ma, Külai haolak jingne Youth Ministry te hipak pha tamnang. Sha-a aope an ngoi. Jesu i pinlan 12 phei, ükümpa yinyepu mo hahlak jingne, khaotang me shot. Hüyange iman ha ngohwante, iye imante i. Ütingme taowa numante inang. Numan yo me shi jawe tao phane phalak. Iman yeonge mongmeng, hüyange ja phei me ja she ite i. Youngwanpa, ütingme hatüowa tao-a, iye imante i. Aowe üphei sheang jam hanang, iye tao phane phalak. Ao kaiye kahta üha phane phanang, tüopa kahta jingne ünyu kei. Youngwanpa, ütingme nange üte ka? Nange iyangki. Aope iman hayahpei, Jesuwe an yah, hüyange moiman tam. Hatüo khoi pai hüyange pinlante pha-e i. Yatüo. Hatüo, hatüowa ümei. Tüophei me Jesuwe wan yah, moiman tam, hüyange pinlante pha-e i. Yingtüoh. Hatüo, i. Mapu ümeng wintamlak jingne shoko winnang. Aope iman mo ha üshong. Hüyange hem lok jang loke, Olive kahtang yite tai. Hüwante Judas Iscariot-a Jesu yao tamlak jingne, ngengpa üjinglan tangte tai, hüyange ngin telim te kahta üha phane pha. Jesu i pinlan yah-e Gethsemane te yopne tai, hüyange i, numan tome shote ngohkei. Hüyange iphei Peter, James hei John lan ya-e tai. Üpa, oklak ne meng ma-a, hatüo wan ümepu yahtüopa. Hüpoi, taowe mongpu kih ji, hüpoi, nange mongpu kih tangpha. Numan tokpu me yelak jingne yopya. Numan-e üjingne khonta jan hoi yepha oklak-a. Sha ngoi numan te shi ngohpu-a, laiya, hipak-a yak me, kahta-a ünulan yak me phanne phateki. Konnyüopa, mei ngohya. Judas, nange ja me omepa kahta-a phanne phapu-a. Ükhong peiye Jesu pho. Peter, nang yanglao angtüoh. Aoyin yanglao jon, iman üshei yanglao me mahlak. Ükhong-e Jesu pho, hüyange ngengtap shishao me yongne tam. Hüyange ite yawe liye yephao phao, hüyange ite shet. Ngengpa üjenglan-e Jesu phei taiye, ülei sakilan yam. Hüyangpoi talei yetao. Hüyange ütahpa ngengpa tangte i shon. Nange Kahwang ha Messiah? Nang hanghe-o yejanlak-a? Tüolan nang phei taiya hanghe saki phapu shi? Nang Kahwang ha Messiah ne meng ma, teman te ipha. Nange iyangki. Hatüo ki hanghepu. Numan-e jaiyangki. Hatüo tokte teman hanghe saki yamlak shi? Nang-o Galileelan Jesu phei jam me ngohpu. Nange hanghe i, tao yeshing. Hatüo kahta Jesu phei ngohpu üja. Nange hanghe i, tao yeshing. O, ütingpa nang-o iman yo mepu ja-a. Kahta, tao yeshing. Aoha ka, Peter nokshao te ngai, hüyange kha-e sap. Pilate tangte Jesu tei. Hüyange ngengpa üjinglan, Pharisees hei Sadducees lan mongjim me, i toilak jingne Pilate te Jesu phanne pha. Hatüo ngiye, Judas Iscariot, i lowe tampu te ümeng phapu iye shinge pei. Hüyange ngengpalan tangte ngin shop yetam, hüyange i line tai. Hatüo ngan, tao manya. Nanga Jehudilan nangpa? Nange iyangki. Hatüo kahta me hango meng yetüoh. Hüma, numante ahngpa lanlak kaiye Barabbas lanlak shi. Hatüo kak. shupu kahta jingne nange hango tali. Hüma, taowe, numante hatüo Barabbas lanne tamnang. Hüyange, Khrista te hanghe linglak shi? Hüma, hatüo khakshupu kahta i jingne, üma hango meng yenang. Tüokhei, numan hangke mong tüoke lingya. Jesu te hu shao, shao shotam hüyange shat. Jesu te khengphütlan-e shat hüyange nyi hette win. Hüyange nyi ümon ine tam. Hüyange tangpem paine tamme, Golgotha she nyikpu kahtang te ong. Shekolan sap. Numan-e üjingne tasap. Jerusalem jingne sapya. Jesu te tangpem me ta. Üpa, imante ümeng min tamshi. Iman-e hanghe ling, iman-e yeshing. Nang Jesu üha ne manga, nang yin yin te yintüoh. Iman-e i tangpem me tak, hüyange phong yenge, i nyi mo iman yo me tamme ya. Hüyange i shangtang me, Jehudilan ahngpa she nyan. Yangle nangki. Nang Kahwang üha ne meng kema tangpem mepu yukei. Hüyange ümeng lingpa tangpem me, eppu jawe Jesu te yawe liye i. Nang Khrista ne yeji-a, nang nyingnyinge teman-o yengkei. Hüpoi ülaopawe ite jane tiye i. Nang-o, shaoshipu jaki-e nyiyange, nang Kahwang te nyiyangpu-a. Jesu, aope nang ahngching te peilak-e, tao te-e tao ya. Ütingpa, taowa nang te inang. Tenyih, nang üphei chingmei nying ngohlak. Sha-a 12 paji mepu 3 paji ngoiye, kahtoknyu üshei te wangnyak. Kahwang, Kahwang, hangne nange tao winpu shi? Iyinlak jingne li ja nyingnangki. Üpa, Üpa, hüyaha, nangte phane phanang. Hüyange 3 paji me Jesu laohi mah, hüyange nyim ngok, hüyange minwi üyong lei. Aope an ngoi. Arimathea mepu hakpa kahta ja, Joseph she minpu, i Pilate tangte Jesu mang yune pei. Üyongpa, Jesu mang monglak jingne üte ngao yakai. Yatüoh, hüyange mutüoh. Arimathea mepu Joseph-e Jesu mang yah. Iphei jamshe Jesu inyu Mary, Joseph, Mary Magdalene, ünyu Nicodemus lan omyange, Jesu mang mu-e namno tamyangki. Hüyange long watyange mangjong üla ja me Jesu mang mu-e tamyangki. Matthew 26:27, Mark 15:6-15. Hatüo kelei kaiye KBCM Christianlan üsheite moiman tampha. Amen. Yelakpa taitam te lei yeha, taitam number 4, hem loklak, Jajon Ward, Yoppu Committee, in charge, Chairman and Secretary. Sa kümpa taitam nga Kahwang ngao ya peilak hatüo hei ngohnang. Tüokhei shotpu te eng nang pei moilan jamshe jam yong ha. Sa Kahwang ngao ya peilak jingne pa te hipak pha tamnang. Iye shot ha jikema shotlak, üne iye yong hake nyüolak jikema nyüolak. Jon i jingne hipak pha tamnang. Kahwang te yopha. Kahtok wangdang lingpu jaopa yin Kahwang. Halan shen ne kahtoknyu nang ling ngaipu kahta halan yinlak jingne. Kahwang nang shaoshi yangpu te taowa. Tenap, hatüo chingnyu ngohpu nang nyi halan aoshin. Yoiyoi mongshang mongmeng ke yange nang shong te pei teke. Moilan tang me nang yaha ha yange moiman tampha. Nang shaoshi yangpu, nang üyin phayangpu jeng. Toman ipu yekümlak. Yangpoi tüopa ching yaoklak yaha kai nange moilan te lam ep tampha she. Jesu nang te minyong pha, shange wongyu yopnangki. Üpa hüyangpoi nang mongai yao. Amen. Shot kei. Tenap pungao me ka shaoshipa, shaoshipu shaoshanpa. Shaoshipu shaoshanpa she, ipu-a ülao yeje, Jesu Khrista she teman moilan shingyaha. Hüyangpoi tüopa Jesu Khrista she shingyahlak te peishao me, kahtoknyu kahtalan hanghe jingle aoshin ne hanghe, hangke shaoshi. Ülam mapu yome, aope leilak kei. Kahtoknyu yinlak jingne, yoiyoi ükhong yinlak jingne shaoshipu ükhong. Nyulom palom jingne shaoshipu ükhong she teman-e tüo kemlak. Kahtoknyu me ahngching ngaiha she ngai wangpu-a ülao yeje, Roman ahngching ngai wangyangki. AD 70, wang me ngaipu Roman ahngching. Okpu shinne ngohpyang ma teishipu te wangpeng 255, 255 lamyange, lakne ngai. Tüo nan leipu ahngching jam ja phei me ja ngai peipu-a. Byzantine ahngching ngai, Persian ahngching ngai, Arab ahngching ngai, Seljuk ahngching ngai, Crusade ahngching ngai, Mamluk ahngching ngai, Turkish ahngching ngai, Turkish-a tat shepupa ahngching, kümpan-e ahngching she, kahtoknyu yome British ahngching, tu shepupa ngaipu, 1917 mepu, 1948 tengoi she, wangpeng telüm me, ja tengoi she British-e wanglam lamyangki. Üwante woinyu woipalan shaoshipalan-a, ipi kümpe pungao me ngohnang. India kahtok-a kahtok ünyu ne she Kahwange ling ngai tampu. Wanglam ite British phang me ngohyange shaoshipu. British iman wanglam ki ngohne tamhu shipu te India, yoiyoi jatali, kahta ülam mapu. Hatüo lili jingne, yaphan lak shaoshanpalan-a, ma iman ngohyangpu, tüoyome teman minshingpu Jawaharlal Nehru hei, Mahatma Gandhi lan shingnang. Mahatma Gandhi, ünyei ne i hipak phapu, i ünyei shaoshanpu. Shawan, Mahatma Gandhi, yapi te, picture te aope leilak-e, pümkeng me ngekelak. Yangpe ke ngohpu kahtan üje. Iya lungpa noksa mepu. Ishang England me, lainyüo wante iya shoot ümei phe ngohyang phei. British lan hangke ngoh tüoke ngohpu. Hüyangpoi ke ngohpu British lan-e India te hangke yemeipe tei. Hangke toiling tüoli linge wante iya. Iya ngohpu shoot khok wünyange India nyupalan hangke ngoh tüoke pümkeng me. shingnung ja, shing me nyeyange, kem ngao hipak pha India yinlak jingne pongpu. Pungao inang, nyih ja me i, pen me ja me ngoi she noi kapnok te ongpu. Halan shin India ükhong yinlak jingne shaoshanpa ne mengpu Mahatma Gandhi shaoshi yangki. Hükepu üngang ngohpu teman-e tei tüonang she jainang. Hüpoi, tenap tao me, ngamük ke ipu-a, shaoshanpa shaoshipu she. Hatüo shaoshanpa shaoshipu-a, ülao yeje, kahtoknyu nopu jingne, shaoshanpa ne mengpu Jesu Khrista shao. Üta ta ngaipu üpong 1, üpong 23, 22. Kahtamyenghan üpong 3, üleng 24, Isaiah üpong 6, tolang khongkümpu me leitüoh. Tao Alpha sheyange Omega. Üwangne tao ngoh, shao tao ngohnang. Hatüo Jesu Khrista ngao ngohnang. Jesu Khrista üwangne ngohpu Alpha sheyange Omega, ishange yelakpe ngohlak, hatüo ngenang. Tao sha ne yeje, Kahtamyenghan üpong 3 ipu ngao-a, cherubim me seraphim me neikonyange tao wangdang me ngohpu she. Hatüo ngao saki pha ipa te i ipu ngao, John üpong 17 üleng 5 me, John chapter 17 verse 7, verse 5 me, hatüo ngao i ipu ngenang. Tüokhei sha-a, O Üpa, kahtoknyu manling wante, nang phei ngoh wante tao, hanghe müktishiwa ngoh, hatüo müktishiwa nange yoi phei tao müktishiwa ne tampha. Tüome Jesu ipu kahtoknyu manling wante, tao nang phei ngoh wante ngohpu müktishiwa she, tüome shingyahlak ngohnang. Jesu Khrista teman kihpu üpang üpa kahta ne üje. Hüyangpoi kahtok wangdang i lingyangpu yang. Tüome hangke ngailak tao khongkümpu i yak toiyang. Teman-e i jeng ilak-a yewang. Mannu yeman. Teinyüopu yok. Jesu jeng aope teinyüolak-e. Kahwang üha te shinne kheyongpu. I Alpha sheyange Omega ne ngohpu. Jinjin te ngohyang phei, üno shing yokpu, hatüo te shinpu, halan shinne, üta yome, ütapa ne ngohyangpu, peipu jeng. Shang i peiyange hangke ngohlak tüopa saki phapu, tenap ipu, Isaiah üpong 53, Isaiah chapter 53 me ipu ngao tong ngohnangpu. Hatüo Isaiah üpong chapter 53, hatüowa meyang yongpu lai-o üje, üleng 12 te ngoi he ngohnangpu. Tüome, i hanghe teiyange, hangke shaoshiyange, hipa kai üta te ngai i, tüo teman-e japham ja leilak. Hangne shaoshipu, me hangke ye shaoshipu. I shaoshanpa ne mengpu hangne shaoshipu. Üleng ja mepu lüm me haopu ngao ya. Tüo 53 chapter, verse 1 to 3 me haopu-a. I kahta ne menge peipu te. Ülaowe yeje, i yoi kahta Jehudilan. Iman ünu kaiye, iman mepu ünu kaiye mükpum taiye. Üting yelak okpu ngeye i shaoshi. Ülaolan khongküm tüoyange i, iman kahta tangte peishipu te. Hatüo ütingpa ke peike piang she üshingpe iman mükpum yange. Hatüo mükpumpa ülao je kahtoknyu pe nyetyange i ünu-e pum tampu. Tonge tüopu te, iman üshingpu jengpe Jesu Khrista shaoshipu. Hatüo üleng jampu lüm me ipu ngao tong ngohnangpu. Üleng peli mepu wok, verse 4 to 6 me ipu ngao, tüo te leppu-a, phei me kahta nyuhalan, monglüppe peilak, yetei tüope, yetei tüopu ngewante mongshing. Teman kahta te hangko üte yahpu yang. Hüyangpoi Jesu hatüo kahtalan monglüppe peilak iman hake nanglak she, hatüo yetei tüopu ipa shinge peipu me, tüo jingne i mong me shaoshipu. Jesu Khrista. Ünu üleng nyit mepu, üleng pen me ngoipu. Ipu ngao mük-a. Kahtalan-e imante meilak jingne, Jesu, i ngao yengaipe shange pongpu, üshingpu te i shaoshi. Jesu Khrista ngao üngaipe nan khan nan shaoshipu haopu tüo, toman te shaoshi tampu kahta tüo jingne shaoshi piyang she, üshing okpupa i shingpu jingne, tüo jingne i shaoshi. Ünu üling 16, 12 ükümpa te ngoipu me phapu ju te shaoshipu-a. I shing shange pongyangpu lili-a, phei me ütah te ngai kümlak jingne. Hatüo ngai kümlak hanghe yin shi. Yange yepu-e jinlao shangshao-e tamme ngohlak. Ünu Youngwanpa mongpu ja lonlak. Tüophei me jam lipu mepu yange yepu-e mong me hupu khintak moiman tüolak. Üne tüophei me mapu-e mong ongpu phei okpu ngepu ünyei tüolak. Tüophei me jam nu kahtalan yo me kheyongpu toi linge oklak wong ngohlak. Tüo lili ngailak. Tüo lili ngailak tüo üshingpu. Tüo ngeyange shaoshipu. Tüo lili iman-e ütei tüope. Nyongkelei yepa. Ümenglan yaphan me ite linge tampu tüo jingne i shaoshipu. Tüokhei Jesu Khrista hüke shaoshi jangpu Kahwang üji shipu te, üjingne shaoshi yangpeang-o she, tenap tom shotpu Christian kahta lili tüo teine tampu nangki. Nang ni, nang yinlak jingne, ninok yinlak jingne, nyiyompa yeje, ülao konnyüopalan yeje, yangpe Jesuwe nang yinne tamyangpu, tüokhei tüopa Jesu-a yepepe. Halan jinne i shaoshipu-a, tüo hanghe me tok heilak she teine tampu nangki. Sha tüopa shaoshipu shaoshanpa. Jesu shaoshipu tüoyange, jintepu jingne tangpem me üyin phanne phapu, tüo jeng. Tai tüolak jingne i tampu hüke ngohnang, üno iye, hatüo Jesuwe. Meke hao sha tüopu üje, ngao me i tüopu. Hebrew üpong 7, üleng 27 leitüoh. Hebrew chapter 7, verse 27 me. Iye, nyi jei she to, tüopa, ngengpalan liye, üwangne yoi ünu jingne, tüophei me kahtalan ünu jingne she, toi topu, tolak wongpong yinnang. Hangjingne, iye aope yoi nying nyingke topu pha, iye tüopa lan she jintepu jingne tümyangki. Jesu Khrista tenap phaopu ki hanghepa topu i üyin phayangki. Taowa teman wangpeng lepe hipak lepe topu ya peipu she ipu kihpu ne üje. Yangpe jinjin tepu jingne jam i üyin phan pha tümyangki hipu ngenang. Tüokhei taowa toinyu ne. Tüoke mu Hebrew üpong 9 üleng 28. Hebrew chapter 9 verse 28 me. Hüke, kahta mapu jing ünu, hangke kelak jingne Khrista ja me to phei me. I nyi she ünu yompe, i jingne tanpalan tangtang ngailak. Tüokhei tüopa Jesu-a, hüke to phange, lo mapu ne üje. Yangpe i nyüo leipu, i üyin phayangpu tei taowe, aoshin i te ütinglak ke ngoh, tüolan. Shonyak shoheng jatali hangshin ngoh, tüolan jingne iya, ütah te ngailak shenang. Tüokhei tüopa nyi jingne teman-e tanpu. Hatüo Jesu, i ngao kih-e, ütah te ngai kalak, tüo shao me, i te mengpalan-e linge tanlak, hüke nyüo leipu ja pha ngohnang. I te mengpalan-e linge tanlak hangshi. Matthew 28 üleng 18 me ta ngoipu me le. Tüopa ngao ang tüopu, tüo inang. Matthew 28 verse 18 mepu. Hüyange Jesu iman shong te wene hüke i, wangdang me, hüyange kahtoknyu me, üngan üshei üte phayangki. Tüokhei numan-e taiye, jat üshei pinne menge, üpa üha, hüyange yaha jao min me iman baptitüoh. Hüyange taowe numante ngao phayangpu üshei jonlak jingne, imante nyüotüoh. Hüyange leihu, kahtoknyu manküm manküm tao numan phei jinte jam ngohnang. Iye teman te nyüo teki hatüo jaipalan teman-e keshot ngohlan ipu üje. Numan-e yayong-o taitüoh she kahtoknyu jatli hangshin ngoh tüolan te tüopa jeng saki phatüoh she ipu tüo ngenang. Rome üpong 12 üleng 1, Roman chapter 12 verse 1. Tüokhei jeinaolan, numan-e yoi püm üyin toi topu ja, üjao hüyange ya-oklak ne totüoh she. Taowe Kahwang shüpshe kaiye numan te hengnang. Tüopa numan yaha me yoppe khümpu ngohnang. Ülao üje yaha me yoppe khümyange tolak tüo inang. Tüophei me jam ünu üwangpa Peter üpong 2 üleng 5 me hatüo ngao ngohnang. 1 Peter chapter 2 verse 5. Numan-o üyin longyin kih-e, Jesu Khrista kaiye Kahwange ya-oklak ne, yaha me toi topu phane, üjao ngengpa ükhong ne menglak jingne, yaha nok ja ne menge numan lingtüoh. Yaha nok ja ne menge numan lingtüoh. Tüokhei lingpu bumeinok ja. Teman bumeinok ja tüo me jimpu. Yoiyoi nok sha pei biang hüyangpu. Yaha nok, nok üyong ja teman-a. Yaha nok ne lingtüoh shepu tüoke. I ngao ke linge peipu teman Christianlan ngohnangpu. Hatüo ngao-a, ite ütinglak-e mengyange shaoshan-e ngaipalan te ipu ngao. I ngao yayang i tinglak, ütinglak yange shaoshanlak jingne. Kahwang hangke i hangke lingtüoh, tüoke tao linglak she taiye ngohpalan jeng ipu ngohnang. Tüo te ipu, shaoshipu shaoshanpa. I shaoshanpa nonge shaoshipu. Yangpe haopu kimpu hao kalak, yangpe tüo te mongning ne ütaipe shaoshan tüo ipu ngao. Hüma tenyihpu jin me, shaoshanpalan shaoshilak, ünyei ne Christian shaoshanpalan te, pangpu hei ningnei ne tampu-a, shaoshi ne ngaipu-a, ükeng yu me, hüke ngohnang. Tenyihpu jin me Christianlan, Jesu ngao nying me yahyange konnyüo ne tai ne kahtoknyu ünok peli te, taiwante, shaoshipu, ningnei phangyin shi. Mapu yo me, shaoshanpalan, shaoshilak jingne ngaipu. Mapu yo me Kahwange mohe ngao pha ngaipu kahtalan, jong ya, yang ya. Ülaopa ke ling ngai, ülaopa ke ling ngaipu tüopa kahtoknyu me manangpu. Tüo hangshi shi kema Lord Krishna. Iya Kahwang ke ngao pheipu pei jongpu. I nyüopu te Kahwang she taiyange ütinglak ngaipu. Hüke ngaipu Lord Krishna jam Hinduism she wanglam ngaitüohpu. Teman shingnang. Tüoke mu Gautama Buddha, i ngaiyangki. I me Kahwang phapu hünghao phei, nyüo leipu kahta, i nyüo lei ngoh, i nuhang ngaipu shi, Buddhism wanglam ngai tamyangki. Tüoke mu ünu Muhammad shemenpu, kone ngao phei Kahwang ki ngaipu kahta, taowe jong ya ngai i nyüopu te kahta lili ütinglak peipu, i Arab wanglam ngai tamyangki. Quran sheyange, teman tüo Bible ngohnang. Arablan Bible te Quran she inangpu. Quran she nyanyange, Kahwang ki inangpu nyan ngaiyange, tüopa Arab wanglam ne ngai tam teke. Tüokepu. Ünu tüokepu Mao Zedong. Mao Zedong yongpu hünghao pheipu peipu kahta. Ükhong shaoshanlak jingne i shaoshi jongpu. Yongpu i jong ya nyüo leipu me communism she ngai tamyangki. Hüke kahtoknyu me tenyih teman phei haopu. Christianlan konnyüo taipu te, numan-e tao, tapei ko she tinpu. Hinduism, Buddhism, Arab wanglam, shange Islamism, communism, tüoke tüowaipu, tüo tinpu üyong. Shapu Christian shaoshanpalan shaoshipu tüokepu. Ülao ükhoi nyai tüoyange, ütinglakpu ye kao me, hangke tüo me monglüp oklak. Jesu lingpu ke yashan-e tüo ling oklak, hatüo hangke tüolak, tüo lili tüoyange, hatüo pepalan wanglam shaoshipu tüo ngohnang. Tüolan kihpu wanglam me ngohpalan-e, pangpu hei tinpu ngai teye, kahtoknyu shaoshanpalan-a shaoshinang. Hüke shaoshinang, hüpoi, teman monghümlak ja, tüolai hem, tetu me wok, Psalms 96, Üling nga me tüopa ngao ngohnang. Tüola hem tetu mükok üling nga me. Ülao jatlan Kahwanglan-a khongküm meng shaha. Hüpoi Youngwanpa wangdanglan linge ngaiyangki. Numan mongshang tüo wangtüoh. Ülao Kahwanglan-a meng shaha. Ünu tüoke mo tüola hem Psalms number 97, verse 7. Üling 7 me nu tüo inang, meng te khümpu lili-a waotüoh ne tamnang. Kahwanglan khongkümpu-e, Youngwanpa sheshao me üme khümnang. Sha tüo i shopu wanglam ülaolan-a meng te khümpu. Yake ling ngaipu Kahwang ja sheyang tüo te khüm ne tampu. Tüolan lili-a khongkümpu waotüoh ne tamlak. Hatüo ülao je Jesu tangpem kaiye tüo te tamlak. Tüokhei, konnyüopalan shaoshipu, ülao üje, ok ine yokpu ke shaoshipu ma peinang. Tüoke tüowaipu shaoshipu me teman kahtok-o jonge yanne wange jonge peipulan ngohnang. Nagaland nyo me Konyak ta ünglang shangphanpu jat she. Anglan wanglam nang yange ülao ngao hango ta peike she ngohpu jat. Tüokhei Christian lungmeilan onghu yape peiyape yokpe ngohpu. Aope CBCN yaya mission ne liyange Reverend Longle li tam. Iya mongo mei, mongo nyam tai. Yangpe i jaipe me Wakching chingnyu-a, mission center me la kahtok pha tepu she jaipu me. Hao hao hu-a. Tüo leine she üting me missionary ne i Wakching te peipu. Hüke peipu i peipu te mongmei-a. Hüwante Wakching chingnyu mepu, Wakching-e pan nga hei ngohnang. Kangperalan yonge tüp mei ngohpu. Konyak chingnyu jing ha ma, pan ja me kangpera ja ja hei ngohnang. Hüpoi Wakching chingnyu ma, head kangpera, assistant chinyi, jampupa she ja, lüm lüm nu hei ngao ipalan, woipalan ngohpu chingnyu. Tüokhei kangperalan shotpu shot jing ye kema, kahta ta phei nyei hei ngohlak. Wakching kangperalan shotpu nyoi ma. Hüma hükepu ching haolak jingne peipu te, Reverend Longle peipu te mongmeiye iman üting me jim ngoh tümyange. Hei kangpera ne üje shangkok ngohpu. Lenmopa. Tao weyange kengpang te laiye, lingha ji me. Yaktun ne laiyange, hatüo lili toman kahtok-e. Nang tüo me peiye, hatüo me shotyange Konyak te nyüo leipha. She halan ke i tüopu te head kangperapa, Reverend Longle-a, mongo yong me ünu yashanpu. Hüke-e Konyak kahta tüo me shotyange Kahwang jing lingpha ilak-a, i mangki tei ngohpu te. Hei kangperapa halan shin i tüopu te i mongmei. Shange iman jeng shinglak jingne Longle-a yonge ngang. Iman pui ong shipu te, head kangpera nok mu jim meng ngoh. Shange sha-a Wakching to me ma ngoh kalak. Pan me nga ngohyange pan ma naoshelan shiyong jimpu. Yangpu chingwoipalan-a, head kangpera nok me jimyange sheman lam phi tai shopu. Konyak hangke angha she tai shopu. Konyak control ne menglak jingne British peiye Wakching me shotyange, British lan-e Wakching wongjonyange Konyak chingnyu jing ha te shaji hokpu ipu ying ngohlak shaji hüke kemlak jepe nyüo leipu. Tüokhei oke shangpu ne Konyak-a ngaipu. Tüo lili tai shopu nyu ne ngohpu ma. Reverend Longle iman phao ne ongpu te. Head kangpera nok, joka me shotpu khei. Shotlak shot jinge ünang, Konyak shot jinge shotpu. Hüpoi, Hongjong Naiku ne, am ha shin shin ne, ji takyange tüo nemyange tüo mei shotlak khongkümpu. Iman chingwoipalan tüo me khongküm shotyange, pei tüopu te Reverend Longle tüo nang tüo me shot kei shao, i hükemu shotpu. Hüwante Reverend Longle i te ju tei peipu tüo kahtalan-a yoyoyang. Imante tao shupu shupu ngao kema, tao phei ma yahlak yang shepa tei she teipu ma, iya, okpu shene iman hangkipu observe te, shingyahne ngangpu. I pei shotjang shu iman-a nai shotyange, hanglinglak shi, kani phelu wat wanglak. Pan sheyange, tao wat wanglak. Tüo kani sheng ja pong jonyange, tüo hüp, hüman mongmei peiyange ngao ngaolak. Üne wong-e me yu ngai yinglak halan shin. Hüme tüo yo me shot. Iya observe leikhan lei te. Numan-e kani ta she i ngai yite. Yu ta yingke she ngai yite. Yangpu iman nangpupa te phei i leipu. Ya ja ya i-o, nyi pha ja inyang ong shipu, shu ja ngao ngao shipu, shi ta ye ngao wa nam ning a yepu shepu ngao ngohnangpu. Halan shi ne shaoshanpa Reverend Longri ya, Konyak, juteih shinglak jingne, Wakching longpalan phei pangpupu ngao ngohnangpu. I lei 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 yange i a, hatüo kahtalan-e mu, ütingme lingkelak yang. Yang i juteih phapu hangshi. Konyak chingnyu chingha, numan ngao kaiye chingmei pei teki. Üno, numan ngao ne mu, teman te jamlak jingne missionary she yang ja pei ngohnangki. Tüokhei tüo woiyange pangjem sheyange Konyak Christian, non-Christian yepe khongkümpu ja me jema, she taisheng kei she itampu. Tüo te pangjem she nyiklak she. I tüo te Wakching longpalan tüo, üyang yetei peiyange jemlak ya. She tüo te Reverend Longri hanghepu shi. Nyoijing-o Wakching yahphan. Üno haying jingne numan mong ta shang Wakching yahphan she iya. She tüo te ütingme hüke ya. Wakching ching woipalan jemyange, pangjem yahlak ka, ju epu wangpu. Reverend Longri peiye, 1950 November me peipu. December me i Jorhat te mu lingleiye hipak wünpu. 51 me ngoh peipu. 1951 i toilingpu wang. Ümle December 10 mepu 12. December 10 to 12, 1951 me Konyak pangjem ya, Wakching jem wang. Hüwante Wakching longpalan yanpu ngao hangshi, Wakching me ke pang Konyak jem ha. Chingnyu chingha ampu longe anglan khongküm jem kei. Haying mong ta shang Wakching pha ma. She tüo pe üting me ke jem. Hüke jempu pangjem nok-a ahngpan panshom wepu, shaojong o me. Hüke yange pangjem ümong me shotpu-a, tüo yekangpu, naomeilan, üno ahngpalan peipu, yoiyoi o phei pei. Pangjem mong me hüke shotpu teman shaya khongkümpu, oleng ümei phinge nang. Hüpoi tüo nyipu 1951 December mepu Konyak pangjem yopnok ma üwan toi, ao phalek wan pheipulan, üngang shotpu. Konyak wanglam me, ahngtak ahngyonglan-a, pen halan phei jam me, shehao ye shotyang hayingpu, ümeyang ünangpu ngohpu. Wangjem tei haopu ne. Hüpoi nok ja weyange tüo me jem she jem me. Lingjong me yonge kahta ja hanghe ngao i tüo shinge yah wange. Peipu. Konyak shipe jem tamlak jingne juteih mongshangpu, Reverend Longripa juteih, Wakching chingnyu woipalan-e yahyange, Konyak-a jem wangpu. Konyak üwangpa pangjem jem wante, bumeinok-a pen me ja, tüone Wakching area yekang mepu. Tamshong tamshong mengpulan he ngohpu, man mengpu Konyaklan jempu. Sha noi, tao hawante scout ne ngohpu khei student meng wangpu me. Yopnok mong me shotpu, naomeilan all tei ul peinang. Wantong shemeipupa layang, üwan toi phei shotpu. Tüoke-a linge, Reverend Longri, shaoshipu mongshangpu kaiye Konyak-e jemne jamyange, kahtoknyu me Kahwang ahngching tao ja she, sha-a, ahngnok takap ep teke, kho ep teke, tüome laile she teman-e nyüolei ok teke, hemlok ok teke, halan shenne lingpu ülao yeje, shaoshanpalan shaoshi yangpu. Hüwante no, juteih me shaoshipu sha je haying üpha tüopu te meyange. Ngohpu ngohpu phapu hahpu. Wakching chingnyu-a, hipak pa ma teng lui lai tampu. Tüophei shu-e yinpu mepu ao studentlan konyo ne pei. Shomnük ne temyange, tepa me temyange, nüka ne nyükpu peipu te teng. So teng phong ang te. Tikpalan-e meyang teng hahpu jat khei. Konyak khei shangnyak japa. Iman-a wo wo wo, nyi o nyi. Nük ne te teng ngai tüopu te. Hüke uyange teipu pungao ne ngohnangpu. Halan shenne, Haying ümei ha-e she kema nyoijing phanjing ümei taowe, meipalan jin ngohpu shaoshanpalan üjepe, shanga shaoshu shaoshanpalan kaiye, ükhong-a yinne tampu. Tüokhei shanga shaoshipu kahtoknyu yinlak jingne Jesu Khrista Kahwang ha, tüophei shinyei she shaoshipu ja. Tüo jingne phapu, üyin phapu ja. Nyi shepu Putapa ngao üpong 33, üleng 27 me tüo ngao ngohnang. Second Chronicle chapter 30, verse 27 me. Ngengpalan, hüyange Levilan-e kahtalan jingne, Youngwanpa mepu moiman yu. Wangdang inok me Kahwange iman-e yoppu jai, hüyange iman-e tongpu ya. Tüokhei, tenyihpu shaoshanpalan tüote le ngohnangpu. Tenyihpu shaoshanpalan-o, üshong me ngohpu ngengpa hüyange Levilan yaphan me ngohnang. Wangdangpupu moiman peilak jingne, pangnyuha jingne, ükhong jingne, juteih me, toishao me, mongshange, Kahwang phei jan ngohlak te ipu shaoshanpalan. Yang shaoshanpalan shaoshipu ja kihpu te ipu. Meipulan jin hahyange, meipulan jin ngohyange, ngohlak ipu üje. Hüyangpoi shaoshi wek tüome ümei peilak. Micah üpong 6 üleng 8 mepu ngao. Micah chapter 6 verse 8 me. Yeje, hanghe shemeipupa, Youngwanpa tomante ngaoyangki. Iye toman mepu, hanghe yahu, taowa hatüo ngohnang. Hanghe ütingpa tao linglak, yelakpe kenpu haolak. Hüyange teman Kahwang phei, ine nyaipu phei, shipe shapu ngohlak. Hatüo Kahwang ngao ja. Tüoke Hebrew üpong 4, üleng 14 me 16. Hebrew chapter 4, verse 14 to 16. Shaji hi, ütahpa ngengpa üyong ja, ao wangdanglan kaiye linteke, hüke Kahwang üha Jesu, ong tepuwe, temante nyinge tampu me, mongjang onge tüka. Teman jing ütahpa ngengpa, teman yok yeshangpu jingne, yayang shüpshe-e, yeteilakpa ja ne yeje. Tüo leima, temante tokpu kih-e, ülam lili me tokne tampu, hüpoi ünu yompu, ütahpa ngengpa ngohnang. Tüokhei teman-e, yayang shüpshe, ya oklak. Hüyange wongpong hipak me, temante jamlak, shüpshe tao oklak jingne, monghümpu phei, shüpshe ahngpa, shotjing o te teman wena. Tenyihpu Christianlante, shaoshanpalan shaoshipu, taowa hükihpu yaphan me ngang shaoshilak jaja haonang. Üküm ne tao ipu lai üpong-a, üwangpa Peter üpong 2, üleng 21. First Peter chapter 2, verse 21. Hangjingne, tüopa jingne hei, numan nyik. Hangjingne, numan i yame me woilak jingne, Khrista numan jingne, shange numan jingne, leppu ja tüoyange tai. Hatüo aoyo tapi ha. Teman halan jingne meilak jingne, leppu ja ne teman yinlak jingne, i linge tüoyange Jesu Khrista taipu ja. Jange tai mapu üje, iya, teme tanang. Ipu ngao jai ngohya shi. Hatüolan nyiklak jin i, hüyu kalak. Tüokhei, hatüo Khrista te ütinglakpalan temanpu Christian. Wuli shokshe ao ta ngoh ha. Jesu tangpem paipu-a, kahtoknyu nopu jingne paipu. Tüome kahtoknyu yema nang-o tao-o omnang. Teman-e yane tai ünang. Teman-e lingyangpu toi meng, teman teipu ju tei meng, tao lili küppe tüoyange. I ja jingte ütinglak-e, ken mongjang phan pha kema. Üne nyüopu ki, i te mengpalan ngoh kema. Iya, i nom ngohyang yong mongmei ngohlak. Tüokhei tüopa taiyange, noksa me, üyin me yaphan ne pu ngoh ha she, Kahwang ngao shaki phanangki. Jaipalan te she Kahwang moiman tüoh. Linglak jingne tampu taitam lili sho peinang, tao minyong phapu ngao hüke itamnang. Taitam number 2 me, üjao lai iyange yoplak jingne phapu kih-e shaoshanpa, ükhong men me yop ütampu, shaoshanpa te yonge minyong phanang, üne ükhong-e mongmei yahnang. Üne-o, külei ja haolak jingne youth ministry te nyinge tampu kih-e, ünyei ne, üting meimei kih-e yong meiye, youthlan-e hatüo kih-e haowe tampu jingne yong mongmei pei, üne, hatüo kih-e ütam-a ünu haying te, yemeipu lam me kem ngohwante, ükhong jingne hatüo kih-e, shangnyak-e youthlan hatüo kih-e, lingpu ngewante yong mongmeinang, üne numan toishao te Kahwange ünyei moiman shi. Üne, Jajon Ward yoppu committee lan, hemlokpu, ingwüng meipu hei, leppu meaning ümei phei yong mei lok ütampu jingne, Jajon Ward yoppu committee te minyong phanang Kahwange ünyei moiman shi. Üne üküm ne Kahwang ngao yah peipu, Reverend apa, ünyei ne, shaoshipu, shaoshanpa me lepyange, hanghipa ngao tam yahpei. Kahwang teman jingne shaoshipu. Hüyange ünyei ne, teman mik üngelak jingne, Reverend apalan, yonge iman hipak me shaoshipu. Sha teman-e jaja kante kem yahpu, ampu nyu te kem yahpoi, gari me sha kemnang, hüyangpoi iman hipak me. Hatüo kihpu ju mei yah peilak jingne iman yonge shaoshipu. Hatüo lili i jaiwante yonge mong te tak ütenang, üne. Apa üyin to Kahwange ünyei moiman tam shi, Reverend apa i sha yeje, sha aoshinne Reverend apalan üyin mong ngohnang iman jingne yelakpe teman-e, üyin jalao shangshupu yu-e iman jingne yelakpe yoppe jamha. Taitam lili, meitam pekpalan, aohe-o i shaipe, taitam müktishiwa tamme jone tampu, moilan te minyong phapu ngao, hatüo i tamnangki. Ükhonge, toi tamme loklak jingne hymn number 63, hatüo ep ütan kei, taowa ngaiya jone tailak taitam jame hüke ikenang. Taitam number peli, 30 date March 2024, hatwok ya, hipak 4 PM. Jongpa, Pa Jai Tungang, Chairman Yoppu Committee Semnyu. Nyi, Üjao Laija iyange yoplak, Pa Jai Chanpho, ex Yoppu Committee Secretary KBCM. Number lüm, hem ja loklak, Teja Ward Yoppu Committee, in charge, Chairman and Secretary. Number peli, Kahwang ngao yah peilak, Reverend Yinthao, retired evangelist, 25 minutes. Ngaomük, wüngketikpu nyih hüyange yaha thamlei. Luke 23:50, 56. 5, toitam me ükhonge yoppe sholak. Ngayao yelakpe combined service ngohlak, tenyih hangke pei hatüo kih-e moilan yonge te shepe pei oklak jingne, ngayapu taitam hatüo kih i hao tamnang. Epa tüo kema, shaipu hymn number 63. Moilan yonge hatüo hymn lok a. Üne hanghi-e poiwen, Jesu Isa-e poiwen, hanghi-e tao-a yanyi, Jesu Isa-e yanyi. Jesu Isa-e, üne poiye wen, ülao hang-o ye om, Jesu Isa-e poiwen. Itok te ao ngohyang, itoinyu Isa-e ong, tao ünu me ngohyangki, Jesu Isa-e poiwen. Jesu Isa-e, üne poiye wen, ülao hang-o ye om, Jesu Isa-e poiwen. Taowe lingpu toloimei, Jesu-e üte phayangki. Hanghi üjao taowe tao, Jesu toinyu i kaiye ling. Jesu Isa-e, üne poiye wen, üjalan-e ye om, Jesu Isa-e poiwen. Hatüo me, yoppu me, omlak jingne prayer points ütam hatüo ke i haonang. Konyak kahtok te wangnyak üyong peilak she yaha ngao ipalan-e hatüo i tamnangki, tüokhei teman-e Konyak kahtok te hanghipa wangnyak üyong peilak ngohnangki, sha-a teman-e, yo yo nok me-o üne ükhong jamyang yo, ENPO hanghipa demand ne meng ngohyahpei hatüo jingne hipak phi me teman-e yopnang, hatüo jingne ipu hüya, yeshi kema ülao te-e yetaopu wangnyak peilak iyahpei, hatüo wangnyak peilei ma wangngai ne meng tam pha she teman hatüo wangnyak ya ütai pha she yop pha. Üne, number nyi me, shao yelakpe taitam nyi to ngohnang, hatüo taitam jingne taitam me meitam pha ngohpalan aoshi ngohnangki iman ao yeshaipe hatüo taitam jon oklak jingne, taitam nyi to ngohnang hatüo jingne phanne yop pha. Üne tenyih tampu taitam yo mei sho tampu jingne, Kahwang te minyong pha yop pha. Ünyei ne Kahwang ngao konnyüopa kaiye hanghipa nyüo tam yahpei, hanghipa yaphan me yoiye hangke jai, Jesu Khrista, ünu jingne shange li she moilan hatüo ke taiyange. Hatüo hanghipa ngaomük me hanghipa yaphan me jai hatüo ngaomük ya yop pha. Üküm ne üyin she ne amen she ilak jingne, Tumpang Fellowship Pastor, hatüo te tonge tannang, moilan jamshe yoppe toisho-a. Wangyange üküm, ütahpa Kahwang, nang te minyong phanang. Yoppe tanpu taitam, shemeipupa me wange ngoiye moiman tampu jingne minyong phanang. Ünyei ne, kahtoknyu kahta, teman yelak jingne she nange shange pong, wangdang Kahwang hatüo ngaolan teman-e shayangki, üting, wangdang Kahwang nang shangpu kaiye yelakpe teman yinyangki, nang minyongpoi. To ngohpu taitamlan-o yelakpe, shemeipupa me. Nange jao yaha ngan wonge wange ngoiye moiman-e tam pha she. Linglak jingne yah peipu taitam üshei okpu nge moiman tampu jingne minyong phei. Yanne taipa moiman yuwe Jesu men me yupoi Üpa nang monga ye. Amen. Üpa teman ye, nokte man taipe moiman pha, jeng hei jepu.